Tassa minutsit qulit qaangiutereermata partiillu sassartitartik taasereermatigit qinersisartut apeqqutaanut saaqqissaagut. Tamatumuuna Kulusummut saasaagut. Ukiorpaalunni angajoqqaarsiaasartoq ima qineqqusaartunut apeqqutissaqarpoq. Papilaajararsuppara qinernersiaqarnikuunanngilaat, qinernersiaqarpugut paasirusunnaqaaq, angajoqqaarsiaatini kursimi peqataarusunnaqaaq. Suli peqalaarnanngilagut neriorsoruniligi iluatseqqinngisaannarpoq. Kisianni paaseqqittarparput tamatuma kursusteqaqqippoq. Uanngitsoq peqalaarnanngilagut. Apeqqutigerusunnarpoq. Neriorsuiaraangami. Piviusunngortut sinaartaartarnissaa. Neriorsuilunnagit. Iluamik. Siunnersorpilassagaat, siunneqarpilassagaamma. Paarsineq taamaanngitsoq tammersorteq qilornaanagit pilaajararnequjutsuanni. Nukersornerneranni aamma. Tassa uani Kulusummiit angajoqqaarsiaasartoq Else Beierip apeqqutigivaa. Angajoqqaarsianngoraanni pikkorissartarnissamut kommuni qanoq annertunerusumik amerlanernik peqataatitsisarsinnaanersut. Siullermilli tassa Atassut Angutinnguaq akissuteqassaaq takanna. Qujanaq apeqqutinnut. Taanna qineqqusaarnerup ingerlanerani aamma oqallisigillattaarparput soorunami angajoqqaaninngaanniit meeqqat peersinneqarsimasut malitsigisaanik angajoqqaarsiaqartinneqartarput. Meeqqallu taamatut ukioqalersimasut amerlasuutigut aamma ilungersunartunngorsimasarput. Amerlasoorpassuartigullu angajoqqaarsianngortunut unamminartorsiornartunngortarsimallutik. Taamaattumik angajoqqaarsiatut ikiortisiarineqartut kommuninngaanniillu atorneqartut ulluinnarni isumaginnissinnaassusaa naapertorlugu ataavartumik pikkorissaaneq ingerlanneqartuartariaqarpoq. Angajoqqaarsiat taakkuupput aamma nunatta siunissaanut perorsaaqataasut. Tassa uani Tasiilami pikkorissaasarneq pisarsimagaluarpoq kisiannili nunaqarfimmiuugamik sila ajortippat peqataasinnaajunnaartarput. Ilaatigullu tassanngaanniit pikkorissaaneq ingerlanneqartarsimalluni nalunaarfigineqarnatik. Ilissi Atassummi kommunalbestyrelsimi iserussi angajoqqaarsiat amerlanerpaat qanimut qanoq suleqatigissavisiuk? Tassa ullutsinni atortorissaarutit ajornanngitsoorujussuanngornikuupput. Facebookeqarpoq, Messengereqarpoq, videoopkaldillu atorsinnaasagut tamaasa atorlugit angajoqqaarsianngortut tamaasa ikiorneqartariaqartullu ikiussavagut aqqutit ajornartitsippata. Aqqutit ajornartitsippata soorunami killiffik taanna uniffigineqassanngilaq. Oqatigeriikkattut atortorissaarutit massakkut atorlugit pikkorissaaneq ingerlanneqarsinnaavoq. Pisariaqartitsinerlu naapertorlugu periarfissanikkutta ornillugit, tikillugit peqatigalugit suleqatigissavagut. Taava tullinnguuppoq Inuit Ataqatigiinniit Juaaka Lyberth. Ajoraluartumik nalunngilluinnaqqissaarparput meerarpassuit angajoqqaat imaluunniit angerlarsimaffiit qimallugu allanut nuunneqartariaqartartut angerlarsimaffinni ajornartorsiutit oqimaatsut pissutigalugu. Taanna ajuusaarnarpoq aliasunnarlunilu. Taava qanoq? Aamma utoqqatserpunga attortinnermit eqqaagakka meerannguit ajornartorsiutillit. Aaqqiissutissallu assigiinngitsut Inatsisartuni kommuninilu aamma naalagaaffimminngaanniit ataatsimoorluni isigalugit aaqqissuunniarneqartut assortuussutigisariaqanngilagulluunniit. Siunnerfeqarpugut tamakkua aaqqissuunneqarnissaannut angajoqqaarsianngortartut paarinnittartussat pikkorissarneqartuartariaqarput aamma kisianni uagut oqarsinnaanngilagut sila ajortittussaammat aqagu imaaliussuusi. Taakkua sumiiffinni aaqqinneqartussaapput namminneerlutik. Taamaattumik taava qanoq iliussavisi? Tassa suliniutit massakkut aallartinneqareersut Tasiilami, Tunumi, aamma illoqarfinni allani nunatsinni tamarmi, taakkua ingerlateqqittariaqarpagut, Inatsisartuni Naalakkersuisuni kommuniniillu suleqatigiilluta aaqqinniagassaapput tamakkua ataatsimut isigalugit, taavalu immikkut ilisimasallit, psykologit tamakku assigiinngitsualuttaaq qanoq iliorfigineqassappata pitsaanerpaassaaq taakkununnga. Taava tassa ukua kommuni misissuinitsinni 2019-imiit nalunaarusiaq kisiat naammassineqarsimammat 2020-moortoq suli akuerineqanngimmat taanna aallaavigissavara. Kommuneqarfik Sermersooq 42 millioninik sinneqartooruteqarpoq 2019-imi. Maannakkullu iserussi angajoqqaarsianut qanoq aningaasaliitigisinnaasorivisi pikkorissaanissamut? Massakkut imaanna oqaannarsinnaanngilara aningaasat imanna amerlatigisut uukkununnga tunniunniarpakka. Uanga kommunalbestyrelsimi suli ilaasortaanngilanga. Taamaattumik kommunalbestyrelsip massakkut ilaasortaareersut akisussaaffigisaat suliaalu uanga akisussaaffigisinnaanngikkallarpakka, kisiannili Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliarineqartut tapersersortorujussuuakka soorunami. Taava imanna oqassuunga. Pisariaqartinneqarpat takuneqarsinnaappallu angajoqqaat angajoqqaarsianngortartut imaluunniit meeqqanik paaqqinnittartunngortussat pikkorisserneqartinneqartarnissaat soorunami aamma taanna eqqumaffigissavarput. Qujanaq. Taava Siumumiit Peter Davidsen. Angajoqqaarsiat pikkorissarneqartarnissaat. Aap, siullermik kommunalbestyrelsiunngikkaluaraanniluunniit partiit amerlanerussuteqarluni aqutsisoq akisussaaqataapput tamarmik. Qimarratigineqassanngilaq, Tunumi ajornartorsiutit annertoorujussuusut nalunngilagut qangali. Uagut Siumuminngaanniit pingaartipparput angerlarsimaffiup avataanut inissiinnginnissaq. Aamma pingaartipparput tassunga killittoqarsimassappat angajoqqaarsiat siulliutinneqassasut taakku ilaqutariittut meeraq perorsarsinnaammassuk. Angerlarsimaffiup avataanut inissiigaangatta meeraq eqimmattanngorluni perorsarneqartarpoq. Ilaqutariittut atugassaqatigaasut ilikkarpallaarnagit. Aap. Uagut imaaliorniarpugut. Inatsisitigut periarfissaqareerpugut aaqqiissuteqassalluta. Qeqqata Kommunia tamanna atorpaat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut ukununnga angajoqqaarsiaqarlutik angajoqqaarsianut ajunngitsorsiat pitsanngorsarpaat atugassaqatitaasullu assigiinngitsutigut aamma imaat aaqqissuullugit pikkorissaasarlutik. Uagut Kommuneqarfik Sermersuumi nunaqarfiit sumiinnerit apeqqutaatinnagit aaqqissuussaasumik pikkorissaanerit ingerlattassavagut. Qujanaq. Taava tassa Nunatta Qitornaaniit Mikisoq, ilissi qanoq iliorniarpisi? Aasiit taamatut inunnut tunngasut, inunnut ajornartorsiutilinnut tunngasut, ikiortarialinnut tunngasut, suli iluarsineqanngitsut. Ukioqassit taakkua eqqartussavagut taamatut ajornartorsiutit taakkua. Taava suliniuteqarniarlugu qineqqusaarutta taakkua ajunngitsumik suliarissavagut. Kisianni naammaleraluarpoq taanna. Taava isumaqarpunga piffissanngortoq. Qanimut suleqatigalugit. Ikiorlugit pisariaqartitaat. Aamma una kursusi ajornartorsiutaavoq arlalitsigut immaqa amigaatigineqarluni piffissanngorpoq aamma taassuma iluarsineqarnissaa. Pingaaruteqarpoq. Meeraq taamatut qanigisamini sakkortuumik misigisaqareerluni. Allamut ingerlatinneqaqqissaguni. Tassani imaat paarsisussaa aamma imaattortaa tassuuna pikkoriffeqartariaqartoq. Taamaattumik pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Pikkorissaanerit taava sulisut taava amerlanerusut qanoq pissarsiarissavakkit? Tassa imaattoq peqassuugut pinngitsoorata inunnik taamatut isumaginnissinnaasunik. Akissarsiutitigut una inulerisut akissarsiat annikingaarmata, immaqa tamakkununnga soqutiginninnera aamma imaattoq appariartuinnartoq. Periarfissittariaqarpagut. Qujanaq. Maannalu Demokraatinut saasaagut Gustav. Ja, qujanaq. Siullermik inuiaqatigiit paasisariaqalerpaat meeqqat akissarsiutissatut isigiunnaartariaqarigut. Angajoqqaaq pilersaarusiorsimasariaqarpoq meerartaassaguni meeqqani ajunngitsumik aammalu perorsaanermik ingerlataqassalluni. Maanna kisianni tassa angajoqqaarsiat qanoq ikiorneqarsinnaanatik misigisimallutik nunaqarfimmi Kulusummi inuupput, pikkorissarneqarnissaq pisariaqartippaat, ilissi qanoq iliussavisi? Taanna naalaginnaareerlugu taamatut eqqarsartarneq unittariaqalerami. Taava angajoqqaarsiat eqqarsaatigalugit pikkorissartinnerat ingerlajuartariaqarpoq. Kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarparput taanna meeraq tunniunneqassatillugu paasissutissanik amigartunik pisimagaanni taava aamma angajoqqaarsiamut ajornakusoortorujussuusarpoq qanoq meeraq taanna perorsarnera ingerlatissallugu. Taava qanoq iliussavisi? Pitsaanerusumik tunniussineq taanna suliassarivaa kommunip, kommunimiit aaqqissortarpaat kikkut una meerannguaq angajoqqaarsiamut tunniutissanerlugu. Taava tassa ilissi kommuniminngaanniit angajoqqaarsianut qanimut handleplaninik suliaqartarnissaq isumagerusupparsi. Soorunami taanna pitsaanerusumik inissisimasariaqarpoq. Qujanaq. Taava Naleqqamut. Aap, qujan. Siullermik taanna oqaatigineqartoq ajornartorsiut, ajornartorsiut. Soorunami inuunerup ingerlanerani suliassanik takkuttoqartuaannavittussaavoq. Taanna qularutissaanngilaq. Oqarsinnaanngilagut ulloq una sunnguamilluunniit ajornartorsiutaarutissasugut. Taanna nalunngereerparput, aallarniutigilaarpara. Taava taanna meerarsiaqartarnermut tunngasoq pikkorissartitsisarneq. Soorunami uagut Naleqqaminngaanniit peqataaffigiorusupparput, partiit suli uagut kommuneqarfimmi ilaasortaqanngilagut, kisianni iserutta peqataaffigiorusupparput suleqatigiilluta. Qanoq ilillusi angajoqqaarsiat pikkorissarneqartarnissaat qulakkiissavisiuk? Tassa taanna eqqaaneqareerpoq, ingerlareerpoq, pikkorissartinneqartarput. Taanna ataavartumik ingerlanneqaannassooq. Taava sulisut amerlanerulissappat immaqaluunniit? Pisariaqartitsisoqarpoq soorunami amerlanerulissapput. Assersuutitut taasinnaavara atuarfiit, atuarfeqarfiit, ilinniartitsisunik amigaateqarunik, soorunami amigaatit taakku pissarsiariniartarpagut. Taava ilinniartitsisalissavisi immikkut immaqaluunniit? Taakku apeqqutaallutik sunik pisariaqartitsinersut taakku suleqataaffigerusuppagut. Qujanaq. Maannalu tassa apeqqummut tullianut ingerlaqqissuugut. Aap, tassa uani nikorfaqatigivara Mari Lauritsen apeqquteqarniarpoq. Laursen. Laursen, aap. Apeqquteqarniarpoq tassa kommunalbestyrelsimi sulineq taanna pillugu, ugguuna aperiinnarit. Aap, qujanaq. Siullermik Kommuneqarfik Sermersuumi pissutsini pitsanngorsaarusuppisi tamassi, taanna isumaqatigiissutigivarsi tamassi sullisserusullusi sassarnikuuvusi. Taava kisianni sooruna sammisat taama amerlatigisuni isumaqatigiikkaluarlusi angusassinnik ersernerlutsigisoq. Soorlu pissutsit utoqqarnut pitsanngussanatit, meeqqat meerarsianngortarnerit, angajoqqaarsianngortarnerit, fiskeripolitikki ersernerluttoq. Qanoq neriorsuuteqarsinnaavisi suleqatigeriaaseqassallusi kommunalbestyrelsimut iserussi? Aap, qujanaq. Suleqatigiilluarsinnaanissaq partiit akimorlugit. Juaaka, Inuit Ataqatigiit akissuteqarpoq. Aap, qujanaq apeqqummut. Una siullermik oqaatigilaassavara kommunalbestyrelsimi ingerlanneqarsimasut soorunami uanga aamma akisussaaqataaffigaakka, akisussaaqataaffigerusuppakka, akisussaaffimmillu tigusaqataarusuppunga. Taava una apeqqut tikikkukku, qanoq ililluta suleqatigiinneq pitsaanerusut anguniarsinnaavarput. Soorunami oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut atorlugit, ataatsimiititaliani assigiinngitsunik suleqatigiilluarnerunerit anguneqarsinnaapput. Taavalu una oqaatigineqartartoq qinikkat illuatungaani, innuttaasullu illuatungaani, taanna qunneq annertusigaluttuinnarpoq. Qanoq taava Taava isumaqarpunga attaveqaqatigiittarnikkut avammut ersarinnerusumik nalunaarsinnaanermi pilersaarusiortariaqartugut taanna qunneq millisinniarlugu. Innuttaasut misigisariaqarpaat kommunalbestyrelsimi sulisut, suliaat imanna ittut, taava erseqqissumik paasititsiniaajuartariaqarpugut innuttaasunut oqarluta takkuuk ilissinnut aajukua sulissutigisagut ilissi qanoq isumaqarpisi. Taava tassa siullermik aperusuppakkit illit partiiqatitit massakkut una qinigaaffimmi kingullermi tassa siuttuupput. Taanna qunneq pilersinneqarsimasoq ilissinninngaanneersimava? Uagutsinninngaanneersuunngilaq. Qanoq taava ilissi? Taakku imatut oqassuunga. Naalakkersuisut qiviarutsigit innuttaasut misigisimaneri politikerit ungasilligaluttuinnarput, tassanngaanniit aallarnersoraara naalakkersuisunut ilaasortagut nipaappallaaqimmat kommunimut tunngasut, kommunimut saatikkutsigu, aamma taanna tuniluussimavoq. Soorunami ajunngilaq massakkut suliat ingerlasut assigiinngitsut avammut nalunaarutigineqartarmata, aamma takusinnaasakka naapertorlugit nittartakkakkut saqqummiunneqartut ulikkaarput paasissutissanik. Pikkoriffigisassarpulli uaniittoq, taakkua nittartakkamiittut innuttaasunut paasinarnerusunngorlugit anguniartarnissaat. Qanoq taava iliussavisi? Tassa taanna partiit allat peqatigalugit oqaloqatigissaagut oqarluta paasititsiniarnerput qanoq ilillugu pikkoriffigilissavarput. Aap, qujanaq. Taava tassa Atassumut Angutinnguaq Heilmann. Qanoq ilissi suleqateqarniarpisi? Siullermik oqaatigeqqaassavara Atassut ukiuni kingullerni sisamani kommunalbestyrelsimi ilaasortaqartitaqarnikuunngilaq. Taamaattumillu annerusumik minnerusumilluunniit sunniuteqarnikuunani. Inatsisit maleruagassat nalunaarutillu ullumikkumut nalimmassarlugit allaqqitassaapput. Partiilersornersuaq ingasappallaaleqaaq, innuttaasunukkua sassarfigisarigut sullikkusullugit. Anneruniunnersuaq piunnaarlugu partiilersortariaqanngilarluunniit innuttaasut atorfissaqartitsillutik nilliapput. Taamaakkaluartorlu politikeritut inissisimasut anneruniullutik pissaaneqarniupput. Taanna unitsinniarli. Innuttaasunuku sullitassat. Taava ilissi iserussi partiit qanoq akimorlugit suleqatigissavisivit? Assersuutigiinnarlugu oqarsinnaavugut Siumukkormiut pikkoriffimmini saqqummiilik, IA-kkormiut pikkoriffimmini saqqummiilik, eqqartussavagut oqarnata itigarteriarlugu aappaagu saqqummiullugit. Taamaasiorata ataatsimut tamatta ikioqatigiilluta innuttaasunukkua sassarfigisarigut isertugaarulluta tamatta sullissiniarta. Aap. Taava una Juaakap eqqartugaa tassa paasissutissanik paasissutissinnaanissaat aamma taanna pingaarutilik. Tassani ilissi qanoq iliussavisi? Tassa ilisimalikkagut, ilisimanngisagullu tamaasa eqqartueqatigiilluta paaseqatigiissutigisassavagut. Avammut paasitsiniaasassavisi? Soorunami. Innuttaasunukkua pillugu sulisugut. Aap. Taakku saqqummiivigineqartassapput. Qujanaq, taava Siumut Peter Davidsenimut. Ja, tassa uagut Atassut suleqatigiinnissamut piareersimavugut. Aamma qinigaaffiup uani naalersup ingerlanerani assammik isaasinnikuuvugut suleqataarusulluta. Kisianni tigujumaneqanngilagut. Uggornartumik piareersimanikuuvugut. Uku eqqartorneqartut utoqqarnut atugassarititaasut allanullu atugassarititaasut taakkua pitsaasumik angusaqarfigissagutsigit imaappoq kommunimi missingersuusiortarpugut. Kommunimi pingaarnersiuisarpugut aningaasat sumut atussanerlugit. Uagullu Siumuminngaanniit uggornaraluartumik kisiartaalluta missingersuusiornermi siullermi itigartippagut utoqqarnut sipaarniutit nerisaqarneranut atuarfinnut allallu. Itigartippagut kisitta taanna kommunimi takuneqarsinnaavoq imaqarniliami. Uagut imanna aaqqeerusuppugut. Missingersuusiornermi pingaarnersiuissaagut suunuku innuttaasut akornanni ajornartorsiutit taava partiit akimorlugit suleqatigiilluta ullut arlallit ajunngilaq seminariaqarluta missingersuusioqatigiissaagut partiit marluinnaat isumaqatiginninniaratik partiit tamarmik peqataatitaqassapput. Qanoq ilillusi taakkua partiit tamarmik suleqatigiissagassigit? Partiit tamarmik suleqatigiissavagut missingersuusiornermi seminariaqartitsinermi agguataarsinnaavagut partiit akimorlugit suleqatigiikkaarlugit eqimmattakkaarlugit tassani eqqartorneqarsinnaapput utoqqarnut atukkat atuarfeqarnermut atukkat taava tassani aningaasat agguarnissaannut tamarmik periarfissaqarlutik ilaassapput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit Juaaka. Kommunalbestyrelsimi isersimanikuunngikkaluarlutit kisianni akissuteqartariaqarassi. Siumut assatit isaasimagaluarpaat suleqataarusullutik. Qanoq ilissi massakkut iserussi suleqatigiinnissavat? Inuit Ataqatigiinninngaanniit assaat isaaneqarsimagaluarput kisiannili aamma naaggaarneqarsimallutik. Kisianni una oqaatigissavara. Una oqaatigissavara. Uanga pingaartippara innuttaasut oqartussaaqataaneranni. Qinikkat qanimut imminut suleqatigiittariaqartut immitsinnut uparuartuinnaraluarutta angusassarput mikivallaassaqimmat. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi nutaami iseruma, isissaguma, suliap pingaarneri ilagisussaavaat immitsinnut qaninnerusumik suleqatigiissinnaanerput, tassaniimmat innuttaasut oqartussaaqataanerisa anersaava, tassa suleqatigiilluni anguniagaqatigiinneq. Qujanaq. Imminut uparuartorsuuneq. Tassa naatsumik Siumut akisariaqarpusi, qanoq suleqatigiissinnaavisi? Ilaanni uanga Juaaka suleqatigiikutsoorsinnaavara ajornartorsiutiginngilara, kisianni neqeroorfigineqarnikuunngilagut suleqatigiinnissamik pappiaqqanik allanilluunniit takussutissaqanngilaq tamanna. Qujanaq, tassa taava suleqatigiissinnaapput maannalu Partii Naleraq, Ane Sofie. Ilissi partiinut qanoq suleqatiginnikkusuppisi? Taamaammanuna sassartugut. Tusaasinnaavarput oqaaseqartullu, taamaaliortut. Taamaammat Naleqqami sassarpugut, uagut ataqatigiissaarerusulluta, peqataarusulluta, tamaavimmik sassartut nukittuffeqarput. Uagut kisitta nukittuffeqanngilagut. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq partiit apeqqutaatinngerluarluaasarlugu saamerleriua, talerperliua suleqatigiissinnaasussaavagut. Taamaammat innuttaasunut sassartugut, tatigaluta immitsinnut neqeroorutigisugut suleqatigiittariaqarpugut. Qanoq politikkisi assigiinngittartussaagamik qanoq naapeqatigiinniartassavisi? Soorunami oqaloqatigiinnikut naapeqatigiinniartartussaavugut. Isummagut soorunami aamma assigiinngillat. Aamma uanga oqarsinnaanngilanga allat partiit ima isumaqarmat ajorpoq. Naapinniarfeqartussaavugut. Uagut allat Naleqqami isumaqarpugut, allat IA assersuutittaalaaginnarpara, partiit taajuigama, Siumut allat. Taava taamaasinnarluta naapinniarsarisinnaasussaavunga, inersimasorsuuvunga, meeqqat taamaasinnaappata aamma uagut naapissinnaavugut. Qujanaq, taava massakkut Nunatta Qitornaanniit qanoq ilissi suleqatiginninniarpisi? Uanga Atassutip oqaannassaanga kommunalbestyrelsimi ilaanngilagut. Kisianni aamma sassarpugut sullissaqataarusulluta. Imaat pingaarnersiuisariaqarpugut, ukiorpassuit taakkua aamma ajornartorsiut aamma taakkua qaqinneqarput. Imaat sanareernikuuvoq malitassaqarpoq. Taava sooruna immaqa utoqqaat innarluutit tamakkua pingaarnerusimanngillat allanut imaattorniarnermut. Suli anguneqanngillat. Sullissineq sussaanngilaq innuttaasut. Taava qanoq ilissi suleqatigiinnissavisi? Ima soorunami pingaarnersiuilluta taakkua massakkut anguniakkagut aamma utoqqarnut sullissineq. Utoqqarnut atugassarititaasut. Taakkua aamma pitsanngorsaavigerusuppagut. Taamaattumik sukataarutigissavagut suleqatigisinnaavugut kikkulluunniit. Isumasioqatigiissaagut isummagut tamaasa assigiinngitsut eqqartorlugit. Taava suna angusinnaanerlugu imaattussaq paasissavarput. Pingaarnersiuinermi qanoq iliussavisi? Tassa massakkut immaqa naluara pingaarnersiuineq qanoqqissaaq issanersoq, kisianni piffissanngorpoq utoqqaat immaqa salliullugit utoqqarnut atugassarititaasut pitsanngorsarnissaat. Inissiat innarluutinik tulluartut aamma sanaartorneqarnissaat. Ila taakkua innuttaaqataasutut aamma misigilerniassammata aamma taakkua salliussinnaasariaqarpagut. Aap, qujanaq. Taava Demokraatinut saasaagut Gustav, ilissi qanoq suleqatigiinnissavisi? Tassa siullermik aalisarnermut politikkeqartariaqarnera pisariaqarparput Kommuneqarfik Sermersuumi politikkeqannginnatta. Taavalu aamma utoqqarnut tunngassuteqartut taakkua aamma partiilersuutinngikkaluarlugit suleqatigiissutigisinnaanissaat pingaarpoq. Aamma oqartariaqarpunga inuiaqatigiinnut tamanut iluaqutaanerusussat taakkua aamma takusinnaagaangatsigit partiilersuunnagit qanoq isumaqatigiissutigisarnissaat aamma anguniakkatsinnut ilaavoq. Politikkisi assigiinngissinnaasarput massakkut nipeqarpusi tassa tamarmik isumaqatigalugit qanoq Oqarpunga suleqatigiissutigisassat inuiaqatigiinni tamanut imaattornerusut taakkua isumaqatigiissutigalugit ingerlattassavagut, kisianni soorunami siunnerfigut aamma taakkua naleqartitagullu aallaavigalugit ingerlatsinnissaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Aap, taava tassa Taava imaattorniarlu suna tamaat periarfissaqartinniarlugu innuttaasut periarfissaqalernikuupput qaqitsisinnaallutik oqaluuserisassamik. Taava suleqatigissavisi? Kommunalbestyrelsi aamma pitsaanerusumik sulissaguni innuttaasunut maannakkut angalasarput ikittuaraannannguullutik. Taava angalasinnaasariaqaraluarput ukua kommunalbestyrelsimi ilaasortat Ittoqqortoormiuliassapput allat Arsummut. Taava taakkua tamarmik angalareersimalerunik taakkua paasissutissat ataatsimoortillugit taava oqallisigalugit pissapput. Okay, taava tassa una taakkua Juakap eqqartugaa qunneq allisimasoq innuttaasullu politikerillu Kommuneqarfik Sermersuup iluani. Taanna tassuunaarlugu millisinneqarsinnaasoriviuk? Millisarneqartariaqarpoq taanna qunneq. Qujanaq. Taava apeqqummut tullianut ingerlaqqittariaqaratta takanna. Aap, tassuuguani apeqquteqarniartoq issiavoq, tassalu maani innuttaasutaat Benny Kokholm. Benny, suna apeqqutiginiarpiuk, taanna mittarfissamut tunngavoq. Ja, jeg har skrevet, og jeg har et spørgsmål om lufthavn. Men først byder jeg mig selv, at jeg skal følge min kæphest og sige til de kære kandidater, de handicappede, det er den der udstødte gruppe. Personer med handicap, det er dem, vi har inkluderet i vores samfund. Og så skal jeg over til mit talepapir. Vi borgere, vælgere, bliver tudet ørerne fulde om, hvor stor gavnlig effekt store, dyre lufthavne vil få på alt i Grønland. På industri, på byggeri, på fiskeri Og ikke mindst turisme. I 2007 fik Paamiut, som jo er en by i Kommuneqarfik Sermersooq, en lufthavn. Paamiut, som på det tidspunkt var en by i vækst og udvikling, og som per statistik havde hele 15 til 18 helikopterpassagerer om ugen. De skulle have en fastvingelufthavn. I dag er Paamiut en by, der er gået i stå, men den har fået en lufthavn. Er der nogen af jer håbefulde kandidater, der kan forklare os vælgere, hvad der gik galt, og hvornår paamiutterne skal forvente, den der fantastiske lufthavnssynergieffekt slår igennem i Paamiut, så det igen bliver en blomstrende by? Aap. Tassa Paamiunut saateriarutsigu, siullermik akissuteqassaaq Atassummeersoq Angutinnguaq Heilmann. Paamiuni qanoq siuarsarneqassava Atassut? Tassa oqaatigisaa marloqiusamik akeqqaalaassavara, oqaatigisaanni siullermik oqarpoq innarluutillit, innorluutillillu ullumikkut atugarisaat ajorluinnalersimasut. Atassummik oqarpugut inuk qitiutillugu sulisariaqarluta. Taakkuuppummi illoqarfitsinni nunatsinnilu ingerlatsisut innarluuteqaraluaruni innarluuteqanngikkaluarunilluunniit. Taava mittarfimmut tunngatillugu Paamiuniittumut imatut oqassaanga. Kommuneqarfik Sermersooq sisamani illoqarfeqarpoq. Taamannanillu nunaqarfeqarluni manna kisimi ineriartortinneqarsimavoq. Qanorluunniit Nuummi najugaqartigigaluarutta nassuerutigisariaqarparput illoqarfiit allat puigorneqarsimasut. Matumani pineqarpoq Paamiut. Qanoq Paamiuni inerisaasavisi? Sorpassuartigut maanga kattussuutsitsineq ingerlavoq, assigiinngitsorpassuit maanga nuussorneqarput. Ineriartortoq illoqarfik qimanneqarsinnaanngilaq. Ineriartorneq unitsinneqarsimammat Paamiuninngaanniit nutserput. Taamaattumik una pingaartorujussuaq kommuni tamakkiisumik isigissallugu. Qujanaq. Paamiut taava eqqarsaatigalugu qanoq tigussaasumik siunnersuuteqassavisi? Sanaartorneq qiviaannarutsigu, sumiluunniit sanaartorneq maani Nuummi ingerlavoq. Tattoqilluinnalerpoq sanaartorfissaq manna. Paamiuni sanaartortuerunnikuuvoq, illu matoorarput, blokki igalaarsui qisunni matulersorneqarpoq ineriartorneq unissimagaarmat. Kommuneqarfiup-una ilaa Paamiut, taanna aamma siuarsaaffigissavarput soorunami. Qujanaq, maannalu Siumumeersoq Peter Davidsen. Ja, Pinu, qujanaq, apeqqutaa marloqiusaagamik. Innarluutinnut inuuniluutilinnullu tunngatillugu naapinnikuuarput isumasioqatigalugillu. Tassani paasivarput inatsisitigut assigiinngitsut aporfissarpassuit kommunimi pikkoriffigivallaanngikkigut. Pisuutitaqanngilanga, tamatta pikkoriffigivallaanngikkigut. Uagut Siumuminngaanniit isumaqarpugut taamatut sullissisut inatsisitinik atuutsitsinissaannut pikkorissarniarlugit. Sulisummi ilungersoqalutik sulipput, kisianni pikkorissaaqqinnikkut innarluutissat sullinneqarnerat pitsanngorsarsinnaagatsigu. Paamiunut tunngatillugu arlaleriarluta oqaatigiuartarparput sumiiffinni qinikkat akisussaaffimmik kommunimi tuniniartigit. Inatsisitigut taanna pisussaaffiunnginnami, Inatsisartuniikkami. Kisianni uagut kommunimi nammineq pisussaaffeqarpugut sumiiffinni qinikkat atorluarsinnaallugit. Paamiuni TJ qinigaavoq, atorluarneqanngilaq. Una piniarpara, Paamiuni nalunngilaa sumiiffinni qinikkat qanoq ineriartortitsisoqarsinnaasoq. Taava uagut maanngaanniit suliffinnik Paamiuni nuutitsiniarpugut, soorlu assersuutigalugu inunnik isumaginninnermut immikkoortortaqarfeqartariaqarpugut takanani, teknikkeqarnermut immikkoortortaqarfeqartariaqarpugut assigiinngitsunullu suliffissaq takanani pilersinniarlugit. Nuuk kisimi ineriartussanngilaq, aap, Nuuk ineriartussaaq, kisianni nunaqarfigut illoqarfiillu allat ilagisariaqarpagut ataatsimoorluta. Aap. Taava ilissi kommunimut iserussi, Paamiuni tassa oqarputit teknikkeqarfik inunnik isumaginninnermut suliassat ilai nuunneqassasut. Kisianni kiffaanngissuseqarluni Paamiuni ineriartortitserusukkaanni kommunimi qanoq ilissi iliussavisi? Aap, tassa suliffiit taakku Paamiuni ila, oqarutta inunnik isumaginninnermut immikkoortortaqarfigeqalerutta. Soorunami qinnuteqartut taakkua tiguneqassapput. Taava taakkua Paamiuni nuussapput nuukkusukkunik. Kikkunnulluunniit ammavoq sumut nuukkusunnerluni. Una pivara kommunimut attuumassuteqarnani illoqarfimmi Paamiuni nuukkusukkaanni taava qanoq iliussava? Taava suminngaanniilluunniit kilaluunniit qinnuteqarsinnaavoq. Suliffissaq ornigiguniuk kivitseqataarusukkunilu. Taava suliffissamik qanoq pilersitsiniarpisi? Tassa Paamiuni ila maannakkut suna tamarmi Nuummut apereqqaartarput. Inunnik isumaginninnermut Nuuk aqqusaaqqaarlugu. Kisianni uagut Siumuminngaanniit Paamiuni akisussaaffilissavagut taamatut sulisut oqarsinnaanngorlugit Nuummut sianeqqaaratik imaaliorsinnaavusi inunnik ikiuisinnaapput pisinnaatitaaffimmi iluanni. Pisussaaffilerneqassapput soorunami. Taava tassa imatut sinaakkutilerlugu kommunimi illoqarfimmi aajuku sinaakkutissai millioninik tuneriarlugit taava nammineq ineriartortitsissapput. Tassa taanna pissusissamisoorpoq sumiiffinni namminneq iliuuseqarsinnaasariaqaramik. Nuuk apereqqaanngikkaluarlugu piumasaqaatit iluanni. Qujanaq. Taava nappaasoq pingajuat Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Nuka Lyberth. Tak for dine spørgsmål, Kokholm. Apeqqutaat marluupput, siullermik taanna qangali eqqartortagaa innarluutillit qanoq pitsaanerusumik sullinneqartariaqarpat. Oqaatigissavara uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit borgmesteritta Charlotte Ludvigsenip ungasissorsuunngitsukkut Inuit Ataqatigiit sinnerlugit kommunimi saqqummiummagu aamma aviisini atuarneqarsinnaasutut innarluutissat sullinneqarneranni 30 million kroninik aningaasanik immikkoortitseqqittariaqartugut, tassuunakkut aamma sullissinnik suli pitsaanerusumik ingerlanneqaqqullugu. Taava innarluutillit eqqarsaatigalugit isumaqarpunga Siumullu uagut isummagu ungasissorsuunngillat. Aatsaannguaq siuliani eqqartukkagut eqqarsaatigalugit tassuuna suleqatigilluarsinnaavugut oqartariaqaratta innuttaasunukua sullikkivut partiiut soorunami tunuliaqutarinngaluarlutigit kisianni innuttaasut pitsaanerusumik anuaqartinneqarnissaat taanna tamatigut salliutittariaqarpoq. Taava Kokholmip apeqqutaa. Kokholmip apeqqutaa Paamiut mittarfittaarami sumut iluaqutigaat. Inuussutissarsiornikkut ineriartornerit nunarput tamaat ataatsimut isigalugu ajornartorsiutit assigiinngitsut pilertarnerat soorunami pilersaarusiorfinni assigiinngitsuni aporfeqarsinnaasarput. Inuussutissarsiornikkulluunniit ingerlalluaraluartut avannaani illoqarfinni aamma nutserput. Paamiut eqqarsaatigalugu ukiunut qulinut Paamiuni pilersaarusiorneqartussaavoq aamma immikkoortoqarfiit kommuniminngaanniit assigiinngitsut akisussaaffimmi annerusumik tunineqarnikuupput aamma inuusuttut allallu meeqqallu siunnersortariaqartut immikkut områdeledereqarlutik. Naamerpasinngillat. Qanoq iliussavisi? Tassa una oqaatigisara. Aatsaannguaq oqaatigivara. Paamiut ineriartorteqqinneqaqqinnissaannut 2028 tungaanut pilersaarusioqatigissavarput Paamiormiut Arsummiullu soorluli innuttaasut allat inoqarfinni allani aamma taamatut pilersaarusiorfigeqqissagipput. Qujanaq, akissut naamappoq. Maannalu Naleraq, Ane Sofie Christiansen. Aap. Qujanaq, Benny apeqqumut. Uani takusinnaavarput 2009-mi taamatut kommunit 18-ininngaanniit ikilerujussuarnikuupput. Taava 17-imi tallimanngorput. Tassa taamaalilluta takusinnaalereernikuuarput kommunit angisoorsuanngornerat kingorna arriitsuaraaqqamik suleriaaseq equjartuaarpoq. Tassa Peter oqarnera taanna ilumoorpoq. Arlaannik illoqarfimmi allamiit saaffissaqaqqaartarput arlaatigut alloriarniaraangamik. Taava taanna aqqutaasaq takoreerparput iluatsippallaanngilaq. Taava qanoq iliussuugut? Taava uagut Naleqqamiit inuit, inuiaqatigiit sullitassagut peqataatillugit taanna qanoruna taava iliorniartugut. Sunaluunniit takorluugaq piviusunngorsinnaavoq upperigutsigut. Qujanaq. Taava innuttaasut peqatigineqassapput. Nunatta Qitornai Mikisoq, ilissi Paamiuni qanoq ineriartortitsiniarpisi? Aap. Paamiunukarama qineqqusaariarlunga immaqa sapaatip akunneri pingasunngorput. Paamiunut tikikkama immaqa biiliunneqarlunga Paamiormi aperivaanga: Paamiut suniarpigit? Igalaaq matoqqasoq, asseqqasoq imaattorlu. Aqaguanilu angalaarunneqarpugut. Imaat, ilumoortumik Paamiut takullugu annerpunga, taama ineriartorsimanngitsigisoq. Qanoq uumassaasavisi? Soorlu. Taava taakkua innuttaasut angallanneqarnerput aallaavigalugu immaqa iluarsisassat siulliit najoruminartunngorsassallugu Paamiut. Immaqa massakkut suneqanngingaarami ima qimagarneqarpoq. Taava taanna oqaatigissavaat, oqartarput nutserneq, nutsertut ila inuit nuukkusuttut nuussapput ajunngilaq. Kisianni aamma nuuttarput susinnaajunnaaraangamik illoqarfimminni allatut ajornartumik najorusukkaluarlugu, allamik illoqarfimmi nuuttarlutik. Taamaattumik Paamiut ineriartorteqqissagutsigu. Immaqa Nalunngilarput nunatsinni aalisarneq pingaaruteqartuusoq. Qangali neqitsersuisarfik umiatsiaaqqanik iluarsaaviusinnaasorlu ukiut qulit missaanni qinnutigiuarlugu saaffiginnissutigiuartagaat. Aatsaat 2023-mi imaat marsip aappaani aalajangersimapput 2023-mi suliarineqassaaq. Kisianni qinersileratta imaat 2023-mi imaat aalajangerneqariataarpoq, taanna iluarsassarput iluarsissavarput. Taava aalisartut taanna imaattoriarlugu iluarsaateriarlugu taava atuarfiat, taava allat, taava tassanngaanniit ineriartortitsineq qanimut inuinnaat suleqatigalugit aallartissinnaasaat imaat aallartisassavagut. Qanoq, kommunimi qanoq akiliisavisi? Imaat Nuuk kisiat ineriartortissinnaanngilarput. Nuummut aningaasarpassuit atorpagut. Qujanaq. Taamaattumik aamma illoqarfiit Sermersooq, ataasiuvoq, Paamiut Kangialu. Mikisoq, qujanaq. Maannalu Demokraatinut saariarutta Gustav, Paamiuni qanoq ineriartortitsiniarpisi? Aap, siullermik Benny apeqqutinnut qujanaq, innarluutillit taakku siulliummat, innarluutinik tunngasortaa taanna misissuiffigeqqissaartariaqarparput qanoq annertutigisumik pisariaqartitsisoqarnersoq nunatsinni, taavalu taanna imaluunniit Kommuneqarfik Sermersuumi, taava taakkua paasissutissat pigilereeriarutsigit, siamasinnerusumik pilersaarusiortariaqarpugut immaqa aallaqqaataanilluunniit innarluutillit atugaat iluarsisariaqarmata. Taava Paamiunut tunngatillugu mittarfissuit aallartissutigivai. Politikerit qinigaasut Paamiormiut allanilu Tasiilami Ittoqqortoormiunilu pigiuaannarpaat, naluara taakkua politikerit qanoq sulisimanersut, naluara utaqqiinnarsimanersut, immaqaluunniit susimanersut. Taamaattumik taakkua aamma Kommuneqarfik Sermersooq Nuullu kisimi pisuutiinnarneqarsinnaanngillat maani qinigaasartut. Qanoq ilissavisi Nuummi ineriartortitsisut? Uagut eqqarsaatigisinnaarparput, Paamiuni. Ukiukkaartumik soorlu aappaagu immaqa Tasiilaq, aappaagu Paamiut, taamatut ineriartortitsineq inississinnaagutsigu taava takuneqarsinnaanngornerulissaaq malugalugulu sullinneqarneq aamma Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit. Qujanaq. Maannalu apeqqutimut tullermut saasaagut. Aap, tassuani Lars Jørgen Kleist aperiniarpoq taanna Tunumi, tassalu Tasiilami Ittoqqortoormiunilu piniarneq aalisarnerlu eqqarsaatigalugu tassa inuussutissarsiutit pillugit aperiniarpoq, una aperina. Qujanaq. Kommunalbestyrelsimut sassartut, qujanaq aperisinnaagakku, toqqaannartumik nammineq Inatsisartuni qinigassanngortippunga, kisianni una immikkuullarimmat taamaattumik apeqqutigerusuppara ilaatigut Tunumi imaluunniit Kangiani inuussutissarsiornermut tunngassuteqartoq. Taanna sioqqullugu apeqqutissara una, aappi naamiluunniit akineqarsinnaasoq apeqqutigissara siulliup tassaavoq: Inuussutissarsiornermi aallarnisaaniarluni Kommuneqarfik Sermersuumi aporfissaqarpassuit nammineq uanga nalaakkakkit aallartinniaraluarluta. Apeqqutigerusutara siulleq tassaavoq Sermersooq Business Councili matunikuugami. Taavalu aallarteqqinniarnissaa qanoq pilersaaruteqartoqarnersoq. Misiginarami matut matoqqasut saaffissaaleqinarluni. Aap, apeqqut ataasiinnaq imaattortariaqarami piffissaq una naangajaleratta. Aappaa unaavoq, Kangiani Tunumi, Tasiilami Ittoqqortoormiunilu aalisartut piniartullu tunitsivissaqannginnerat assigisaallu imaluunniit tunitsivissaaleqinerat qanoq aaqqiiffiginiarneqarnersoq. Qujan. Qujanaq. Apeqqut ataasiinnaq akisariaqassavarsi. Minutsilu ataasiinnaq annerpaamik akisinnaasariaqarpusi minutsit ingerlammata. Massakkullu tassa Atassut Angutinnguaq Heilmann akeqqaassooq, takanna. Qujanaq. Ukiut sisamat matuma siorna sassaratta kommunimut aamma taannarpiarpiaavik apeqqutigineqarpoq. Tassanilu oqaatigineqareernikuulluni ilisimaarivarput Tunumut pilersaarup pioreersoq ingerlareersoq eqqarsarpunga kakkaak susoqarami. Sooruna taamatut pisoqarsimasoq? Kommuneqarfik ataasiinnaq siuarsarneqassappat, Kangiamiortagut aamma tamaasa isumagineqartariaqarput. Qinigaaffimmi qinigaaffimmi, qineqqusaarfimmi qineqqusaarfimmi taamaattoqaqattaaginnarsinnaanngilaq. Piviusunngortariaqarpoq. Inuussutissarsiortunukku aalisartut piniartullu uagut allaffimmiuinnaat kalaalimertortarfigaat. Ilissi qanoq taava iliussavisi? Pilersinneqassaaq tunitsivik soorunami. Uagut nunami sulisuusugut, kalaaliminertorfigivagut piniartortagut. Taamaattumik tunuarsimarata taperserpagut. Taava tassa aningaasaleeqataaniarpusi? Aap. Aap, qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiit, Juaaka, ilissi qanoq iliorniarpisi Tunumi? Iliuusissarpassuaqarpugut. Aamma tamakkua ilarparujussui ilisimaneqareerput. Una oqaatigissavara erseqqissumik. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit aalisarnermut piniarnermullu politikkeqarput ersarissumik kommunilu tamaat ataatsimut isigalugu pilersaarusiorneqarput. Immikkut ittumik Tunu taaneqarmat imaluunniit nunatta kangia taaneqarmat oqaatigissavara Illoqqortoormiuni umimmanni toqoraavimmi imaluunniit neqini nioqqutissiorfissamik pilersaarusiornissaq massakkut misissorneqarpoq. Aamma qaleralinnik aalisarsinnaalernissaq soorlu Avanersuarmi Qaanaami massakkut taamatut ingerlasoqartoq, taamatut aamma Illoqqortoormiuni aammalu Tasiilami ingerlasoqarsinnaanissaa massakkut aamma misissorneqarluni. Aalisarnermut tunngasunik isumasioqatigiissisoqartussaavoq Tasiilami, tassanilu aamma piniartut aalisartullu peqatigalugit aamma pilersaarusiorneqassapput. Taavalu atortulersorneqarneri nunaqarfinniit Tunumiit amerlasoorpassuit nunaqarfiit tamarmik atortorissaarulersorneqartussaapput ukiuni tullerni. Aap. Taamaattumik 1 millioninik atornianngilarput, millionerpassuit atorniarpugut. Maanna inuussutissarsiutit. Ingerlareerpoq. Maanna Demokraatinut saasaanga, Demokraatini allattuinaavittavit massakkut oqalitsissavakkit. Ja, qujanaq. Qanoq ilissi Tunumi iliussavisi? Ja, tassa Ittoqqortoormiut eqqarsaatigalugit, ima piniagassalissuuvoq taavalu aamma pisarisartagaat assorujussuaq Kommuneqarfik Sermersuumut sinneranut atorusukkaluarpagut, taannalu piviusunngussaaq mittarfiit pilersinneqareeriarpata Tasiilami Ittoqqortoormiuni mittarfissuassaarput, taanna iluaqutsiullugu. Ima tunitsivissamik uagut imaaliinnarluta tunisinianngilagut, aalisartut imaluunniit piniartut namminneerlutik taanna pilersissinnaavaat, kisianni sinaakkutissat uagut avatangiisii, umiatsialiveqarnerit immaqaluunniit umiatsialivinnut iluarsaassivii tamakku tamaasa suliariumaarpagut uagut kommuniminngaanniit. Kisianni tunitsivimmik pilersitsinianngilagut nammineq taanna. Aap, utoqqatserpunga. Eqqarsaatigigaanni Tunumi aalisartut atortui pisoqaarujorujussuusut aamma KNR-imi samminikuuarput. Atortui pisoqaasut imatut inuuniarnermikkut assororeersut qanoq ilillusi ikiuutaanavianngilasi Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit? Uagut politikkerput tassaniippoq, namminneerlutik taakkua nassaariniartariaqarpaat, allatigut aamma qinnuteqarfissanik peqarpoq. Aap, qujanaq. Taava Siumut, Peter Davidsen. Aap, siullermik naqissuserissavara, aalisarnermut politikkeqanngilagut maani. Maani issiasugut nalunngilarput. Issiareersugut. Taava Tunumut tunngatillugu, tunitsivik Tunumi piviusunngortinneqartariaqarpoq massakkut. Ukioq kingulleqqeqqissaaq taamatut aamma oqarpugut maani qineqqusaarnermi. Taanna qaangiuttariaqalerpoq ukiut tamaasa sisamat qaangiukkaangata qineqqusaaruterineqartarpoq. Taava qanoq allanngortissavat? Uagut imaaliorniarpugut tunitsivimmi Ittoqqortoormiuni umimmaat qilalukkat puisit, puiserpassuit aamma qassaaveqartariaqarpoq, periarfissaqareerpoq, taakku saniatigut Erling Madsenilu siunnersuutiginikuuarput qaleralinnik ukiukkut kangerlummi misiligaasoqassasoq. Kinguneqartinneqanngilaq, naluara suna peqqutaalluni. Taava Tasiilap eqqaani aalisarnermi aalisarfiit assigiinngitsut inerisartariaqarpugut maannakkut periarfissanngorarmat. Aningaasanut inatsimmi allaqqasoqareerpoq 14 millionit misileraanermut assigiinngitsunut atussasut. Taakkulu atorluassavagut. Minutsi. Una tassa aalisarnermut sektorplaneqarpoq Kommuneqarfik Sermersooq. Naamannginnami politikki illit eqqartorpat soorlu taama pingaaruteqartigiva? Sektorplani tassaavoq assigiinngitsut pilersitassat, soorlu. Kisianni taanna naamannginnami. Taanna naammanngilaq. Okay, qujanaq. Aalisarnermut politikkeqartariaqarpoq. Qujanaq. Taava Naleraq, Ane Sofia. Aap. Qujan. Eqqaassasooq soorlu taanna atortoreersaarutaa qanganitseraluttuinnarput. Taava uagut kommuneqarfimmi isissagutta, imaluunniit iserutta oqaannaruma, pingaartipparput ataavartumik arlaatigut atortorissaarut, aalisartuinnaasariaqanngilaq. Nutaanngorsarnissaat pisariaqarpoq. Suleqatigiiffigisinnaarujussuarparput aamma taanna. Tunitsivimmi? Tunitsivik. Assersuutigiinnarsinnaavarput aamma. Tunitsivik amigaatigineqarpat, aap, taava aningaasaateqareerpoq nunarput, taava suleqatigiilluta taanna pilersissavarput. Taava tassa uku Kommuneqarfik Sermersuuminngaanneertussaapput aningaasat. Aap. Suminngaanniit aasavigit? Pigereerpagut. Pigereerpasi? Taamaallaat Taamaallaanuna suunukua tulleriiaarlugit siulliukkusukkigut. Aap. Tassaniippoq. Qujanaq. Maannalu tassa kingulleq Nunatta Qitornai mikisoq, ilissi Tunumi tunitsivimmik. Imatut oqaannassaanga. Suniartugununa. Nunarput suniarparput. Inoqarfiit taamatut pisariaqartitsisut ingerlariaqqinnissaminnut. Uummataat illoqarfiup nunaqarfiullu ingerlaqqinnissaannut. Suniartugununa. Immaqa periarfissittariaqarpagut, ikiortariaqarpagut ineriartornissaannik. Uagut pisussaaffigivarput. Nuuk kisimi ineriartortinneqarsinnaanngilaq. Sermersooq annertoorujussuuvoq. Taava qanoq ilillusi Tunumi ineriartoq? Tassa tulleriiaarinikkut aningaasanik nassaartariaqarpugut taakkununnga ineriartortitsinissatsinnik aamma. Piffissanngorpoq sermersuut tamaat isigissallugu. Massakkut qinersingajaleratta iluarsaasimavaat taava asimmiaq qinersisoqalermat taava piareerlugit tamaat ukua ukiut taamannaat qaangiuppat sanassavagut. Taamaattoqarsinnaanngilaq, piffissanngorpoq aallartinnissaq massakkut. Suniartuuna nunarput ima ingerlattariaqarparput siumut. Qujanaq. Maanna tassa minutsit 45 qaangiutereermata. Minutsit qulit unikkallassaagut maanilu partiit sassartitassaasa paarlaatereerpata aallarteqqissalluta, malinnaaqinniarisi.